Aga nüüd me läheme siis teise Moosese raamatu juurde, kus Issand kutsub välja oma rahvast Egiptusest. No, Mooses paneb kirja Iisraeli päästmise Jumala poolt orjusest Egiptusest ja tema nendega lepingu sõlmimise, et nendest saaks tema rahvas, et nad ei unustaks Jumala väge ja pühadust enne tõotatud maale saabumist. No siis on kõik öeldud, kui ma loen seda tervet lauset. Aga ma ei koorma teid sellega, et iga kord ma loen. Nüüd me kohe läheme siis peatükini 33 ja 34. Täna on siis eelviimane teise Moosese raamatu jutlus. Suhte Jumalaga taastamine. Jeesus kunagi rääkis ühest noorest mehest, kes tahtis oma pärimuse endale saada, enne kui isa sureb. Tahtis kohe endale saada oma raha ja isa andis talle, kuigi tal oli kahju sellest. Ja siis noor poiss ütles, et ja ma lähen ära. Ma ei lähe ülikooli, mind ei huvita tööd, ma lähen pidutsema välismaale. Ja ma maitsen, mis on nagu tõeline elu. Ja ta läks sinna ja te vist teate seda lugu, et see raha sai otsa, sõbrad siis kadusid kõik ära, kuna tal raha ei olnud ja ainuke töö, mida ta leidis, et ta saaks nagu elada, oli see, et ta andis sigadele süüa, mis olid nagu ebapuhtad loomad juutidele. Need olid vastikud, aga ta pidi neile süüa andma. Lõpuks jäi ta mõttesse, et mida ma teen. Ma võin koju minna, vähemalt seal ma saan oma isa majas. Ma tean, et meie oma sulased teenrid, nemad elavad hästi. Et äkki isa võtab mu tööle. Kuigi ma tean, et ma ei ole enam väärt, et nimetaks mu oma pojaks enam. Ta tahtis seda suhet taastada. Ta tahtis päästetud saada. Ja me teame, et kui see poiss tuli tagasi, siis isa võttis ta rõõmuga vastu. Ja seda ta tegelikult tahtis kõige rohkem, aga ta ei julgenud isegi loota selle peale, et isa võtab ta vastu. No siin teise Moosese raamatus on iisraelased kõvasti pattu teinud Jumala ees. Nemad olid kokku leppinud Jumalaga, et jah, me oleme teie püha rahvas, et me nõustume kõike sinu lepingu tingimustega ja me teeme nende ära. Aga sel ajal, kui Mooses oli seal mäe tippul Jumalaga rääkimas ja kus komistas ja sähvatas, isegi maa värises, nemad mõtlesid natuke ümber. Me ei tea, mis Moosesest on saanud. Me teeme endale omad jumalad. Tegid kuldvassika, ütlesid, et vaata, see on meie jumal või meie jumalad, kes viisid meid Egiptusest välja. Nad tegid kõva pattu. Aga nüüd on see, et nad peavad siis taastama seda suhet Jumalaga. Ja kuidas me teeme seda? Kui oleme ära eksinud, pattu teinud ja me teame seda, kuidas me tuleme tagasi? Kuidas iisraelased tulid tagasi? No see sai alguse sellega, et nad tunnistasid üles, et see suhe on ära rikutud. Nad tunnistasid üles selle. Ja nad tundsid kõigepealt kurbust. Loome siis esimest 6 salmi peatükis 33. Ja Isand ütles Moosesele,
mine, lahku siit, sina ja rahvas, kellest sa tõid Egiptuse maalt välja, maale, mille ma vandega olen tõotanud Abrahamile, Iisakile ja Jaakobile, öeldes, sinu soole ma annan selle. No, siiamaani kõlab päris hästi. Teine salm. Ja ma läkitan sinu eel ingli ja ajan ära kananlased, emorlased, hetid, peristlased, hiivlased ja jebuuslased, et sa jõuaksid maale, mis piima ja mett voolab. No, siiamaani veel kõlab päris hästi, sest mina ise ei lähe koos sinuga, et sind mitte hävitada teel, kuna sa oled kangekaelne rahvas. Jumal ütles, et no, ma olen selline Jumal, kes teeb seda, mida ma olen nagu vandunud, tõotanud, ma annan teile selle maa, aga ma ei lähe koos teiega. Ma ei hakka teie seas elama, nagu ma rääkisin. Muidu te kõik saate surma, sest te kõik teete pattu ja ma pean teid hävitama, ma ei ele teie seas. Kuidas nad reageerisid? Salm 4. Kui rahvas kuulis seda kurja kõnet, siis nad lõinasid ja ükski ei pannud enesele etteid ümber. Ja Issand ütles Moosesele, ütle Iisraeli lastele, te olete kangekaelne rahvas. Kui ma läheksin ühe silmapilguga koos sinuga, peaksin sinu hävitama. Võta nüüd ära oma ehted, siis ma mõtlen, mis ma sinuga teen. Ja Iisraeli lapsed rebisidki endilt ehted Horebi mäe juurest lahkumisel. Jumal lubas, et ta annab neile selle maa, seal kus mett ja piim voolab. Lubas, et ma saadan oma ingli teiega. No, kes on see ingel? Mõned ütlevad, et Mikael on nagu Iisraeli selline kaitseingel, kes esindab neid Issanda ees. No, teised võib-olla tõenäolisem on see on Kristus ise, kes läheb nendega koos. Sest tuleb meelde, et kui Joosua astus Kanani maale, oli see Issanda sõjaväe vürst, kes tuli tema vastu ja ütles, et võtta jalatsid jalast, sest see maa, mille peal sa seisad, on püha maa. Et see oli Jeesus Kristus ise, enne kui ta sündis lapsena siin maal. Et tema läks nendega koos neile ette Kanani maale, juhatas neid, et äkki Jumal mõtles, et täpselt Jeesusest. Aga ta ütles, et aga mina ise ei lähe. Tähendab, taevana isa. Tema ei lähe koos nendega. Rahvas pani oma ehted ära. Just nende ehtedega olid nad teinud selle kuldvastika. Aga nüüd Issand ütles, et pane neid ära. See on kiusatuseks teile ilmselt. Issand tahtis, et nad võtaksid ära selle võimaluse, et uuesti pattuse sattuda ja endale Jumala kuju teha. Kui kuld on olemas, siis võib-olla nad teevad veel ühe Jumala kuju. Mooses oli ise hävitanud selle ebajumala kuju, mida nad tegid, aga nüüd rahvas peab oma kahetsust ja meeleparandust näitama Issandale. Kas nad tõesti on meelt parandanud, kas nad tõesti kahetsevad seda, siis viska ära kõik need kuldehted, mis teil on. Kui sa tuled tagasi Issanda juurde, on hea, kui sa tunned mingisugust kurbust. Et sa kahetsed, et sul on kurb, et sellepärast, mida sa tegid ja kuidas sa käitusid ja mida sa ütlesid. Kuidas sa tõid nagu häbi Issanda nimele. See on väga kasulik sulle, kui sul on kurbus. See ajab sind tagasi Issanda juurde. Kui Issanda juurde tagasi ei lähe, siis see kurbus hoopis ajab sind masendusse. Masenduse, depressiooni,
sellepärast, et sul on see emotsioon, et sa pead midagi tegema, aga sa ei tee. Ja see nagu hävitab sind, sööb sind seest poolt ära. Las see kurbus sind ajada tagasi Issanda juurde. Ja võib-olla on vaja neid etteid ka maha visata. See, millega või mille pärast sa tegid pattu, tuleb hävitada, tuleb maha jätta. Kas sul tuleb mõnda telefoni äppi kustutada, kui sa tuled tagasi Issanda juurde? Kas sul on piisavalt kurb, et sa teeksid seda või mõnda YouTube'i tellimust lõpetada, et ära enam seda vaadata, seda kuulata? Kas oled valmis seda tegema? Ma ei tea, mis see asi võiks olla sinu elus, mis pani sind nagu ära eksima Issanda juurest. Kas oled valmis isegi sellest loobuma? Issand ütles, pane ära oma etteid. Ilmselt see oli nagu patu paeluks neile. Ja mida veel? Igatse Issanda lähedust. Salmid 7-11. Iga kord, kui Mooses aga võttis telgi ja püstitas selle väljapoole leerist kaugemale ja nimetas selle koguduse telgiks. Iga üks, kes otsis Issandat, läks koguduse telgi juurde, mis oli väljaspool leeri. No Issand näitab, et asjad ei ole korras. Koguduse telk pidi olema nende leeri keskel, mitte seal kaugel leerist väljas, aga seal ta on. Iga kord, kui Mooses läks välja telgi juurde, tõusis kogu rahvas püsti ja iga mees seisis oma telgi uksel ning vaatas Moosesele järele, kuni ta oli läinud telki. Ja iga kord, kui Mooses oli läinud telki, laskus pilvesammas alla ning seisis telgi ukse kohal ja ta kõneles Moosesega. Ja kui kogu rahvas nägi pilvesammas seisvat telgi ukse kohal, siis kogu rahvas tõusis üles ja nad kummardasid iga üks oma telgi uksel. Ja Issand kõneles Moosesega palgest palgesse, nagu räägiks mees oma sõbraga. Siis Mooses tuli tagasi leeri, aga tema teener Joosua, Nuuni poeg, noor mees, ei lahkunud telgist. Kogudus on seal väljaspool leerist. Kõik vaatavad, Mooses läheb sinna. Mooses on telgi sees. Jumal räägib temaga. Ta räägib temaga nagu sõber räägiks oma sõbraga. Aga me oleme siin väljaspool. Me ei osale selles. Meil on oma suhe Jumalaga ära rikutud praegu. Me lähemale ei saa. Jumal ei hakka meie sees elama praegu. Tuleb üles tunnistada, et on midagi katki. Et on probleem sinu ja Issanda vahel. No ma ei tea, kuidas teistega on, aga kui ma lähen nagu näiteks naisega tülli ja siis me ei suhtle mõnda aega. Me eriti ei räägi teine teisega. Et ma ei tea, mingi pool päeva või võib-olla üks päev, siis ma enam ei saa. Ma ei saa niimoodi elada. Et ma elan naisega koos, aga me ei räägi, ei suhtle. Ma ei suuda. Siis ma lähen naise juurde ja ütlen, et no see ei sobi. Ma ei saa niimoodi elada, et räägime kõik ära. Lahendame selle ära. Ma ei saa. Ma ei jaksa enam. Et niimoodi peaks olema samamoodi Jumalaga. Kui asjad ei ole korras sinu ja Jumalaga, et ma ei tea, kui kaua sa oskad seda taluda, enne kui sa lähed Jumala juurde tagasi ja ütled, et Jumal, ma ei suuda, ma ei taha enam edasi minna oma eluga, ilma sinuta, ma ei saa, ma igatsen sind.
ja Mooses on see, kes saab neid issandaga ära läpitada. Tema on nagu vahemees nende ja ta on nende preester, ütleme praegu, Jumala prohvet. No muidugi on meil nüüd Uue Testamendi ajal, meil on otsene ligipääs isa juurde Jeesuse pärast. Kuigi Jumal kasutab vahel ka inimesi sinu elus, et sind tagasi Jumala juurde juhatada. Võib-olla ka sina oled võib-olla selline inimene kellegi jaoks, nagu Mooses oli. Tunnista üles, et see suhe on rikutud. Ja siis muidugi palveta. No mis muud tuleks ette? Midagi juud? Ei, palveta. Näiteks me vaatame Moosese palvet, et ta palus, et Jumal näitaks sulle oma teed. Vaatame siis salmid 12-14. Ja Mooses ütles isandale, nüüd see on tema palve. Vaata, sa ütled mulle viise rahvas sinna, aga sa ei ole mulle teada andnud, keda sa koos minuga läkitad. Ometi oled sa ise öelnud, ma tunnen sind nimepidi ja sa oled ka armu leidnud minu silmis. Aga kui ma nüüd olen armu leidnud sinu silmis, siis õpeta mulle oma teed, et ma tunneksin sind ja leiaksin armu sinu silmis, sest vaata, see rahvas on sinu rahvas. Ta vastas, minu pale läheb kaasa ja ma annan sulle rahu. Mis oli Moosese palve 13. salmis? Tema palve oli see, õpeta mulle oma teed. Õpeta mulle oma teed. Kui ta õpetad mulle oma teed, siis ma tunnen sind, siis ma leian armu sinu silmis. Need on need tulemused. Aga palve on see, õpeta mulle oma teed. See ongi Jumalaga koos käimine. Ta õpetab sulle, kuidas sa peaksid elama. Ta õpetab sulle, milline ta on. Ja siis sellepärast sa tunned teda paremini. Sa oled siis õnnistatud, sa leiad armu. Palu, et Jumal näitaks sulle oma teed. Näita mulle, mida ma pean tegema. Näita mulle, kuhu minna. Näita mulle, kuidas ma nagu tegelikult peaksin elama sinu ees kristlasena. Ma olen ära eksinud. Õpeta mulle uuesti. Ja siis ta palvetas edasi, et mine vaid Jumalaga koos edasi. Salm 15. Jumal juba vastas, et jah, ma teen seda. Nüüd Salm 15 ta palvetab edasi. Mooses ütles temale, kui su pale ei tule kaasa, siis ära vii meid siit ära, sest millest muidu tuntakse, et oleme armu leidnud sinu silmis, mina ja su rahvas, kui sellest, et sina käid koos meiega. Nõnda, et mina ja su rahvas erineme kogu rahvast, kes maa peal on. Mida ta palvetab? Jumal ütles, et ma ise ei lähe koos teiega. Mooses ütles, et siis ära saada meid. Siis me ei tahagi seda tõotatud maad, kui sina koos meiega ei tule. Me jääme siia, ootame sind. Ja tuli vastus 17. Issand vastas Moosesele, mina teengi nõnda, nagu oled soovinud, sest sa oled armu leidnud minu silmis ja ma tunnen sind nimepidi. Mooses ütles, et kui oleme armu leidnud, siis sa lähed meiega. Issand ütles, et vastas, et jah, sa oled armu leidnud ja ma lähen koos sinuga. Kuigi ta ütles alguses, et ei lähe. Aga selle palve läbi on kindla vastuse tulnud. Mooses oli nagu Jaakub, kes maadles Jumalaga. Ütles, et ei, ma hoian sinust kinni, ma ei lase lahti enne, kui sa mind õnnistad. ma ei taha edasi minna. Ma pean kohe nagu Eesavi juurde minema. Ma ei tea, mis saab
issand, sa lähed koos minuga. Muidu ma ei lase sind lahti, siis ta õnnistas Jaakobit ja siis lahkus. Mooses samamoodi, me ei lähe ilma sinuta, Jumal, me ei lähe. Siis kui lähed palvetama, siis ütle Jumalale, et sa ei taha veel ükski päeva elada ilma temata. Jää sinna palvesse seni, kuni sa tead, et issand on jälle sinuga. Ütle, et issand, ma ei lakka palvetamast enne, kui ma tean, et sa oled jälle minuga. Ja kui sa palvetad nagu Mooses, siis palu veel lähedamat suhet Jumalaga. See on täpselt seda, mida Mooses palvetas. Salm 18. Aga Mooses ütles, näita siis mulle oma auhiilgust. See oli kogu tema palve. Näita mulle oma auhiilgust. See oli midagi, mida issand ei olnud näidanud mitte kellelegi. Ja veel mitte Moosesele. Aga ta vastas 19. Ma lasen sinu eest mööduda kogu oma ilu ja kulutan sinu ees issanda nime. Ja ma olen armuline, kellele olen armuline ja halastan, kelle peale halastan. Ja ta ütles veel, sa ei tohi näha mu palet, sest ükski inimene ei või mind näha ja jääda elama. Siis ütles issand, vaata, siin mu juures on üks paik, astu selle kalju peale. Kui ma auhiilgus möödub, siis ma panen sind kalju lõhesse ja katan sind oma käega, kuni ma olen möödunud. Kui ma siis oma käe ära võtan, näed sa mind selja tagant, aga mu palet ei tohi keegi näha. Tuli päris huvitav vastus. Issand ütles, et olgu, ma teen seda. Sa tahad mind nagu paremini tundma õppida. Sa tahad mind näha nii, nagu sa pole ennem mind näinud. Ma teen seda. Kuigi ma hoiatan sind. Ja kui ma näitan sulle kõike, mis mul on, siis sa sured kohe. Et siis ma ei tee seda. Sina peidad ennast seal kalju lõgesse, siis ma katan sind ära isegi ja kui on ohutu, siis ma tõstan oma käe ära. Siis sa näed nagu selja tagant. Sa näed midagi, mingisugust auhiilgust ja jääd elama. Ja pärast seda nii Moosese nägu ilgus rahva seas. Mooses tahtis Jumalat tunda rohkem kui kunagi varem. Jeesus on see hea karjane. Ja ta rääkis ühte lugu, et see hea karjane, tal on see 99 lammast ilusti turvaliselt kodus, aga see üks on ära eksinud, ta läheb, otsib ja otsib, leiab ja ta tunneb suurt rõõmu selle ühe lamma pärast. Et siis see üks lammas on nüüd kogenud midagi, mida teised ei kogenud. Sellist erilist päästmist issanda poolt. Teised ära ei eksinud, et nemad ei kogenud seda, aga see on hea. Aga see teine, nüüd ta on issandat tundma õppinud veelgi paremini. Sest ta on kogenud tema armu ja armastust ja kannatust isegi. Siis oled nagu see naine, kes pesi Jeesuse jalgu oma juustega. Jeesus seletas variseridele, et teie isegi ei pestnud minu jalgu. Tegelikult te oleksid pidanud seda tegema. See on viisakus. Aga see naine, kuna ma olen talle palju andestanud, et tema ei ole lakanud pesema minu jalgu oma juustega kogu aeg. Nii kaua, kui ma olen siin olnud. See on see vahe.
palu, et sa saaksid tundma õppida Jumalast paremini kui enne. Ma olen ära eksinud ja ma tahan tagasi tulla ja Jumal, ma tahan sind veelgi paremini tundma õppida. See on minu palve. Ja siis võtta Jumala sõna uuesti kätte. Võtta Jumala sõna uuesti kätte. Mida Mooses pidi tegema rahva eest? Ta pidi rajama endale uuesti need kivitahvlid. Nüüd ma hakkan lugema siis järgmises peatükis esimesest salmist. Issand ütles Moosesele, raju enesele 2 kivilauda, esimeste sarnased, ja ma kirjutan laudade peale sõnad, mis olid esimestel laudadel, mis sa purustasid muidu. Et no loomulikult, Mooses on see, kes tegi neid katki. Mooses on see, kes peab neid nagu asendama ja uued tegema. See on nagu aus selline kerge karistus võib olla isegi. Ole hommikuks valmis, mine hommikul üles Siinai mäele ja seisa seal mu ees mäe tipus. Et Mooses tegi need esimesed tahvlid katki ja nüüd peab ta uued rajuma. Rahvas oli ära eksinud. Mida me nüüd teeme? Me oleme otseses mõttes need 10 käsku katki teinud. No vaata, need on tükkides seal maas, nagu tõeliselt. Mida teha? Võtta uuesti kätte Jumala sõna. Tee uued tahvlid. Tähendab, et me võtame kätte uuesti Jumala sõna, Piibli. See vundament, mille me oleme ära viskanud ja siis läinud patustama, et rajame uuesti selle vundamenti. Rajame endale taas kindel elu vundament ja see on alati Jumala sõna. Kui sa oled Jumala sõna katki teinud, siis pane uuesti kokku oma elu vundamenti. Ei tohi öelda, et ma proovisin seda. Ma proovisin, nüüd ma proovin midagi muud. No mäletan, et kui ema tegi isaga abielu lahutust, siis ta läks maailma juurde. Ja ta ütles, et ta enam ei ela Piibli järgi, sest ta proovis seda ja see ei töötanud. Ta proovis vahepeal selline elu vundament, et teen seda, mis teeb mind õnnelikuks. See on minu elu vundament. Ehitan kogu oma elu selle õnnelikkuse peale. Ja see kukkus läbi. See kukkus läbi. Aga nüüd on ta uues abielus. Nüüd on ta otsustanud, nad on mõlemad otsustanud, et nad teevad seda nii, nagu Jumal tahab. Kas nendel on kerge? Ei ole. Neil mõlemal on olnud mitmes abielus juba need nii-öelda nagu pagasi on nagu palju. Aga nendel on raske vahel, aga nad on otsustanud, et aga me teeme nii. Me teeme nii, nagu Jumal tahab. Ei lähe lahku enam, ei jookse ära enam. Ei ütle, et no me enam ei sobi, ma enam sind ei armasta. No sellist asju me enam ei tee. Me oleme lõpuks õppinud. Ja me jääme kokku. Ja me teeme Jumala moodi kõike. Ja nüüd olen oma ema üle selles mõttes uhke. Et teeb nüüd õigesti. Ta on rajanud endale taas selle kindla elu vundamenti. Milline vundament tal oli alguses? No, Jumala sõna. Ma mäletan, kui ma olin laps, siis me käisime kogudustes. No, baptisti kogudustes, kus õpetati Jumala sõna, kogu Jumala seadust. Ja sel ajal isa ja ema, nad mõlemad nagu uskusid sellesse ja püüdsid niimoodi elada. Aga ja kuskil vahepeal
ta jättis selle vundamendi maha kindlasti. Aga mida ta nüüd teeb? Nüüd ta paneb uuesti kokku. Kas ta käib kuskil pühapäeval? Jah, käib koguduses. Millises koguduses? Sellises koguduses, mis ütleb, et tee, mis tahad, et me võtame kõiki vastu, ükskõik kas sa elad Jumala seaduse järgi või mitte. Ei, ta käib samasuguses koguduses, kus õpetatakse Jumala sõna ja kogu Jumala seadus, kus öeldakse, et ei tohi lahku minna mehe juures, naise juurest. See vundament on uuesti rajutud, muud vundamenti ei ole, mille peale oma elu ehitada. Ja siis ehita vundamendi peale kogu Jumala seaduse. Järgmistes salmides 10-28, mida Jumal räägib? Ta räägib palju nagu samu asju, mida ta on enne rääkinud. Et ei tohi muid jumalaid olema. Näiteks hakkame lugema 10. salmist. Ja tema vastas, vaata, ma teen lepingu, ma teen kogu su rahva ees imetegusid, milliseid ei ole tehtud ühelgi maal ega ühegi rahva juures. Kogu see rahvas, kelle keskel sa oled, saab näha issanda tegu. Ja kui hirmu äratav on see, mis ma sulle teen, pane tähele, mida ma täna käsin siin teha. Vaata, ma ajan su eest ära emorlased, kananlased, hetid, peristlased, hiivlased ja pustlased. Ta ütleb, hoia, et sa ei tee lepingut nende maa elanikega, kuhu sa tuled, et nad ei saaks püüda paelaks sinu keskel. Lammutage nende altarid, purustage sambad ja raiuge maha viljatuskulbad. Mida ta ütleb? Ütleb uuesti. Ta on seda juba enne öelnud neile, et ei tohi lepingut maarahvaga teha. Ei tohi kummarda teist jumalat, see on 14. Et ei võtta nende tütreid ega poegi, nendega ei abielluda. Ei tohi teha enesele valatud jumalaid ja pea hapnemata leibade püha. Ta räägib nendest pühadest. See vundament on taas nagu rajatud. Jumala sõna, 10 käsku. Nüüd ehitab selle peale kogu Jumala seaduse. Mitte ainult 10 käsku, aga keegi on olnud, et kokku mingi 603 või ma ei mäleta täpselt, 613 või midagi. Kõik kokku need seadused, Moosese seaduses. Ehitame kogu maja üles. Näiteks, kui ma tahtsin selle aiamaja ehitada, mis meie hoovis on, et kõigepealt muidugi ma tegin selle täna kividest selle platsi, mille peale ehitada. Ja see oli ilus vaadata need kivid, kõik nagu ilus ja tasane pind ja puhas. Ei olnud mingit rohu või muru seal kasvamas või sammul. Aga tegelikult see oli mõeldud see, et nüüd me hakkame midagi ehitama selle peale. Mitte, et niisama meil on tühi plats. Siis hakkasin ehitama. Ja nüüd on see aiamaja olemas. Et kui sa ütled, et taas on Jumala sõna minu elu vundament, siis väga hea. Ja siis hakkame ehitama. Siis sa käid koguduses, sa loed piiblit, sa küsid küsimusi, et kuidas ma saan sellest paremini aru. Ja see on see ehitamine. Ja see on kogu Jumala sõna. See on see, et Issand õpetab sulle oma teed, nagu Mooses palus. Siis sa tunned teda, sa leiad armu tema silmis. Ja nüüd Mooses palvetas veelgi edasi. Nüüd tunne Issandat paremini kui kunagi varem. Ta juba palvetas seda. Nüüd
nüüd ta koges seda. Psalm 29 ja kui Mooses astus alla Sinai mäelt ja Moosesel oli tulles käes 2 tunnistust lauda, siis Mooses ise ei teadnudki, et ta palge nahk hiilgas kõneluse tõttu issandaga. Ja kui Aaron ja kõik Iisraeli lapsed nägid Moosest vaatad, siis hiilgas tema palge nahk ja nad kartsid temale ligineda. Aga Mooses hüüdis neid, siis Aaron ja kõik koguduse ülemad tulid jälle tema juurde ja Mooses rääkis nendega. Ja siis räägib, et ja ta pani ühe näokate, kui ta oli rahvaga koos ja kui ta läks tagasi issanda juurest, muidu ta võttis selle ära. Sest inimesed muidu kartsid, et ta oli olnud. Ilmselt Jumal täitis selle palve vastuse ära, näitas talle oma auhilgust. No mõnes mõttes. Muidu mitte kõike. Muidu ta oleks kohe surma saanud. Ja Mooses tundis Jumalat veelgi paremini. No kui sa oled Jumala juurest ära eksinud, ma võin sulle lootus anda, et sa võid mitte ainult tagasi tulla issanda juurde, aga kui sa tagasi tuled, sul võib olla isegi parem suhe Jumalaga kui enne. See on täiesti võimalik. No, kui ma käisin ülikoolis, ma mäletan, et oli üks väga noor õpetaja, minust mingi 10 aastat vanem, 10-15 aastat vanem, ma ei tea. Ja tema oli hiljuti päästetud saanud ja oli näha, et oli tatoveeringud igal pool, et oli näha, et ta oli elanud juba mingisugust nagu kõva rasket elu pattu tehes. Aga siis tuli Jumala juurde, et ta oli täiesti nagu, see tuli oli tema sees. Ta tahtis inimestega Jumala sõna jagada ja kõike. Aga siis mõned aastad hiljem ma nägin Facebookis, et oli kuidagi taas langenud patusse. Et ta oli nagu hülganud Jumalat. Ma mõtlesin, kuidas nii? See mees oli nii, ta oli nii selle nagu Jumala sõna teema sees. Aga nüüd on uuesti langenud patule. No ma ei vaata Facebooki, ma ei jälgi nagu inimesi väga lähedalt, aga siis hiljem ma nägin, et ta oli tagasi tulnud issanda juurde. Ja nüüd ma näen, et ta on teistmoodi, palju vanem nüüd kui enne. Et ta on, ma näen tema postidest seal Facebookis ja piltidest, kuidas ta välja näeb, et ta on väga nagu alandlik, selline Jumala sulane. Ta on väga alandlik, sest nüüd ta teab, et ma pean olema alandlik, sest võib-olla ma jälle langen patusse ja ma tahan aidata neid, kellele on see juhtunud. Ja ma tahaks arvata, et tema on Jumala veelgi lähedamal kui enne isegi, kui mina tundsin teda. Ja ta teenib issandat alandlikult ja aitab inimesi. Ja see on väga ilus näha, et inimene tuleb tagasi. Ja et nüüd on palju õppinud. Ta on nagu selles mõttes nagu vitsa saanud issanda käest ja midagi õppinud. Ja nüüd Jumal saab teda ikkagi kasutada. On võimalik, et tulla issanda lähemale siis, kui oled tagasi tulnud. Sa oled issanda lähemale kui enne. Kindlasti oled sa vahepeal palju teda haiget teinud. Jumala nime vahepeal häbistanud. Aga ma ütlen, et lootust alati on. Lootust alati on. See võid tagasi tulla ja see võiks olla isegi parem kui enne.
sulle isiklikud. Suhte Jumalaga taastamine. Kuidas on see võimalik? Tunnista üles, et suhe on rikutud. Tunne kurbust. Saa aru, et Jumal ei ole nii lähedal kui enne. Ja siis palveta. Palves ütled, et Jumal, ma ei suuda, ma ei taha veel üks päev elada ilma sinuta. Ma jään palvesse seni, kuni ma tean, et sa oled jälle minuga. Tunnistan kõik üles, mida ma olen teinud. Ainult selle nimel, et ma saaksin sinuga jälle koos käima. Ja siis võtad Jumala sõna uuesti kätte. Siis rajad uuesti selle sama vundamendi, mida sa oled katki teinud, mida sa oled vahepeal öelnud, et see ei tööta, ma olen proovinud. Ei, raja uuesti selle sama vundamendi. Jumala sõna on alati see sama. Ja tule tagasi Issanda juurde. Võib-olla sa oled see Mooses, kes aitab teiste nimest, juhatab teda tagasi Issanda juurde. Ja see on ka meie missioon.